ki he ʻAfio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Lord Fielakepa, meʻa. Fakatulou atu ki Tavela. Tuku muʻa ke u fakateapaʻa atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e motuʻa tuʻa ko eni ke fakahā atu ʻa hoku ʻuhinga. ʻOku ou ʻi heni mo hoku ngaahi tuofāfine mo e ngaahi tehina ke fakahaaʻi atu ʻemau fiefia pea mo e fie lango vaka atu ki he uki ngāue ʻa e feituʻu na. ʻI he taʻu 1978 ne fakakoloaʻaki ʻe tangataʻeiki ka kuo ne mamaʻo atu ʻa e kakala ne tō mei he palasi ko Tavakupulu ʻi Pangai ʻi Haʻapai, ʻa e hingoa ko e Soakai. Piki Pea Vela. Tuku muʻa ke u lave atu ki he hisitōlia, he ʻoku tala ai homau founga mo homau fehokotakiʻanga. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ko Aleamotuʻa. Ko hono ʻalo lahi ko Maʻafu Tuʻi Tonga. Ko e fehuhu ʻa Maʻafu ko Melemoala, ko e ʻofefine ʻo Soakai mei Felemea. Ko Maʻafu eni naʻa ne tauhi ʻa Fisi ʻo maʻu moʻona ʻa e ʻOtu Lau. Pea ko Lord Fielakepa ko e ʻaho ni ko e hako totonu ia ʻo Melemoala. Ko e koloa ʻa Maʻafu ʻi Tonga ʻoku ua pē. ʻUluaki, ko hono ʻesi ʻi Felemea. Pea fakatatau ki he lau ʻa e mātuʻa, ka funga muitoa e matangi, kuo pau ke tūʻuta ʻa e toʻa ni ʻi hono ʻesi. Pea neongo ʻene meʻa ʻi he ʻOtu Lau ʻi Fisi, ka naʻa ne kei folau ua pē hono kāingamotu. Ko hono ua, ko e toa ko Maʻafu ʻi he fungasia ko Veiongo ʻi loto Kolomotuʻa. ʻIsa naʻa pehē kuo tala lakulaku pe sani tungua, he ka monuka e toa ko Maʻafu ʻoku fetongi atu pē mei he huliʻi toa mei he ʻesi ʻo Maʻafu. Ko e faiʻanga ia ʻeku laukau, he kuo tonu e fānaua ʻa ʻeku tangataʻeiki ʻi he taimi naʻe kei Soakai ai. Te u sika ki he kahaʻu lolotonga ʻoku kei fatakau. Siʻi hingano ʻo e ʻOtu Kinekina naʻe ʻave ki he fungasia. Lūpū ʻi he kakala pea mo e ʻapi ko Fakalaʻa. Ko e ʻaho ni, kuo aʻu pea tonu e sika ʻa Soakai. Ko hono ngaahi mokopuna eni ʻoku nau ʻi he talo. Piki Pea Vela. Naʻe fuʻu vāofi ʻaupito ʻemau tangataʻeiki mo Fielakepa longolongo ko ʻene pakia. Kae ʻumaʻā ʻa Siʻituna pea mo e fānau. Naʻa na toutou ʻahia e kāingamotu ʻo kau ai ʻa Lord Fielakepa ko eni lolotonga ʻoku kei ʻeiki. Naʻe muimui folau ʻa Soakai ʻia Fielakepa longolongo, ʻo na kolekole paʻanga ʻi ʻAositelēlia, Nuʻusilani mo ʻAmelika. Ko e feinga ki falelotu ʻi motu. Pea ʻoku kei tuʻu ni neongo ʻa e ngaahi afā ʻo e kuohili. Piki Pea Vela. Ko e tuʻunga ia ko ē ʻo ʻeku pōlepole laukau he pō ni, he kapau naʻe ʻikai ha kuohili, ʻe ʻikai ha pō ni. Ne mau fetuku mai ki Havelu ʻo fetangutuʻi ai koeʻuhi ko e ako, ʻo mau lave monū ʻi he ngaahi vīsone ʻa Fielakepa longolongo mo Tuna, ʻi hono teke ʻa e mahuʻinga ʻo e ako. Piki Pea Vela, tuku muʻa ke u fai atu pē ha kiʻi manatu melie fakaʻosi, ka kuo ngali lōloa. Naʻe takimuʻa pē ʻa Tuna ʻi hono lakanga ko e ʻōfisa ako māʻolunga ʻi he Potungāue Ako ʻo e Puleʻanga Tonga, ʻi hono palani mo fokotuʻutuʻu ha ngaahi mātuʻa hangē ko kimautolu ko e kau ʻōfisa ako. Pea naʻe kau pea mo e faʻahinga kau faiako he puleʻanga mo e ngaahi siasi. Mau kau fakataha mai hono kamataʻi ʻo e pō ako. Ngāueʻaki e ngaahi holo fakasiasi ʻo e ngaahi siasi kehekehe. Naʻe ola lelei e polokalama ko eni pea ko hono fua ē kuo utu ia ʻe he ngaahi fāmili ko ē ʻoku nau fokoutua ʻi Havelu, ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe. ʻOku ʻi ai e kau tōketā, MA, BA, certificate, ʻi he tipiloma he ngaahi malaʻe kehekehe pē ʻoku nau fokoutua ʻi Haveluloto. Kuo hiki fonua mai e tokolahi ki he fonua ni pea mo e ngaahi fonua kehe, ʻi he ʻuhinga tatau pē ʻi he māʻolunga ange ʻo e tuʻunga fakaako. Ka ʻoku tau moʻua he ko e langi mamaʻo mo e vīsone naʻe fokotuʻu ʻe Fielakepa Longolongo pea mo Tuna, kuo ʻinasi ai ʻa e ngaahi fāmili tokolahi ʻo e Paini Tuʻu. Piki pē ʻa Vela, tuku kau fakaʻosi atu kae kamata e tauʻolunga ua. Ko e tauʻolunga ena ʻi Manuopanga ai, konga ʻe ua, konga ʻuluaki, ko e tauʻolunga ia ʻa homau tuofefine, Melelola mo Tēvita Lātū, pea mo ʻena fānau. Pea hoko atu ai pē tauʻolunga hono ua, tauʻolunga e toenga fānau, ʻo Vaipulu mo Lāminia, Kalistina mo Moale ʻOtunuku, Sēmisi mo Seu, ʻOfa Sisifā Pōhiva, Viliami pea mo Margaret, pea pehē ki he motuʻa ko eni ʻo Faʻahoa, Mōsese Tekiteki, kae ʻumaʻā ʻa Tupou kuo ne pekia, pea pehē ki he toenga fānau. ʻOfa atu, mālō. Fakamolemole atu ki pea Vela, ko e tauʻolunga eni ia ko ē hono ua, kuo haʻu ia pea tuku ai leva ke kamata atu. ʻIo, ko e tokotaha tauʻolunga ʻa Tēvita mo Melelola Lātū, ko eni ʻoku she's on the way. Kae fakahoko atu ai muʻa eni. Tauʻolunga ko ē ʻa Sione Mafi Fuavao, paʻanga 1360. ʻA 10,000, kātaki, 10,360. Tāpuni mai ʻa e tauʻolunga ʻa Kato mo Paula Lū Taufa, paʻanga 1000. Lava mai ʻa Toketā Viliami Tūtone. Meʻa ʻi pea mo e sēniti ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō maʻu sēniti. Tulou atu Mafua he lotu. Kae tuku muʻa ke puke e kiʻi faingamālie ko eni ke fakakakato e kiʻi fatongia ʻo e efiafi. Ko e tauʻolunga pea mei he loto fale masiva ko eni. Ko e tauʻolunga ʻe taha pē. Kae konga ʻe ua. Tuku pē muʻa ke haʻu ʻa e mokopuna ko eni ʻo Melilola pea mo Tēvita Lātū ʻo kamata. Pea tuku ke toki haʻu ʻeku ngaahi faʻētangata ʻo fai e tauʻolunga fakamuimui. Fakamolemole pē ʻEiki Fielakepa, ke matamuʻa ʻoku fai. ʻOmi pē muʻa hoʻo fua ki he ʻofefine ko eni ke te tauʻolungaʻi atu ʻa e fasi tauʻolunga ʻo Kaimana. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻa Melilola pea mo Tēvita Lātū, ko e paʻanga ʻe 10,000. ʻoku kei ako ʻi he ʻUnivēsiti ʻo ʻOkalani ʻi hono toketā. Ko hono hingoa ko ʻAna Mohulamu Manuopangai. Ko hono fasi ʻetau ʻolunga ai, ko e faʻu pē ʻa e tangataʻeiki. Pea ko e taha pē eni ʻo e ngaahi faʻu ē, ʻi he kau hiva pē mei motu ʻa e Huni ʻo Fonuamalu. Ko ʻene talatalanoa laukau pē he ngaahi kakala ʻo e motu. ʻIo, TJ.